ГӀемерисеб хал гьабураб махалъ, нилъер эбел-инсуца, масала, гӀурай яс лъадилъи гьабизе куцун ятулей гьечӀо. Масала, росасе кьураб махалъ гьей гӀаданалда щиб жо кколеб лъадилъийилан абураб жо гьабизе лъалеб батулеб гьечӀо. Диналъул вацалги яцалги, киназего рокьул лъимал. Киназего рокьул лъимал. Масала, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул ФатӀима радияллагьу гӀангьа, гьей йикӀана аварагасул берзул канлъи. Гьелдасан, масала, Аллагьас цохӀо гьелдасан цӀунана наслу гьаб, аварагасул наслу гьаб ракьалда. Гьей гӀаданалъ цо къоялъ ГӀали асхӀабасул радияллагьу гӀангьу ракӀ бакъвазабун буго. РакӀ бакъвазеги гьабун, гъов чи, ГӀали асхӀаб, цинги гъусул ракӀ батизеха, гъов чи цо рази гьавизе вукӀине, гъов цо дагьаб, цо гьабун батилаха, цо щиб бугониги жо ханчи, нилъеда щиб халалеб. 75 нухалъ гъосда сверухъ сверун йиго гьай, гъов чи вехизавизеха, вохизавизеха, цо дагьаб гьимизавизе. Гьелдаса хадуб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам рокъо щолев йиго ай. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьикъулев йиго ясалда, щиб хӀал бугеб дир ясила абун. Гъоб хӀалдила абураб мехалъ гъоб рокъоб букӀараб ккараб жоги ракӀалда щун чвахулеб буго ФатӀиматил радияллагьу гӀангьа магӀу. Гьеб мехалъ щиб ккарабили гьикъиларищха? Гьалъ гьикъун бугоха, валлагь, цо гьадинаб ГӀали асхӀабасул, бетӀергьанчиясул ракӀ бакъвараб жоги жиндихъа кканин, жибго 75 нухалъ круг гьабун хадур разилъаниха гъов жиндасайила абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гъолда абун буго, валлагьи, гьагъав рази гьавичӀого мун хун йикӀараани, дица дуда тӀад жаназалъул как балароанин. Гьанчи хал гьабеха, гьададинаб жо бицун тезе ккеларищ ясазда? Бихьинчи щивали абизе ккеларищ? Масала, инсуца яс рокъой йитӀулего, если чё-нибудь там обидит, скажи мне там, на разборки приду или абун йитӀулего яс росасе. Гьеб бакӀалда хъизан лъугьунищ, гьеб бакӀалда рукъ лъугьунищ, гӀуцӀулищ гьединаб бакӀалда, тарбия лъугьунищ, адаб лъугьунищ гьединаб бакӀалда? Масала, яс, масала, балугълъизеги балугълъун уже къватӀине мех щвараб мехалъ, эбел-инсуда тӀадаб буго гъолда гьир баччун, гъолда хӀалтӀи малъун, кидадай жив хвасар гьавулев бетӀергьанчиясе жий кьела абураб бакӀалда ккезаризе ккола гъозгъой. Гъо бетӀергьанчияс щив тӀаде лъуниги, эбел-инсуца лъуралда дандеккун гьаб гьир бигьай жо бугила кколей хӀалда рачин ккола гъозгъол. Гъодин куцичӀонани, дагӀба-къачги букӀунелъи, росас цо-цо, росасухъаги гъалат кколелъи, хантӀан цо жо ккараса лъутун, чумаданги бакӀарун, росасухъе ине кколарелъиги бицун букӀин ккеларищ ясаздаги нилъеца? Гьагъадинго васаздаги бицине ккеларищ нилъеца? Ле, дир вас, гьай жакъа дуе ячунеги яс, гьей яс матӀал чахъу гуро, бече гуро, эбел-инсуца чамалиго гӀетӀги тӀун гьитӀина къоялъа нахъе ургъел гьабун, унтараб мехалъ кодо ккун, гьумералда, черхалда гӀузру хъвазе течӀого гӀезаюн, майил абун чӀаго йочи кьун водуй. Гьеб жо аманат буго, гьеб жолда рахӀмуги гьабе, гурхӀелги гьабе, дуца рахӀму-гурхӀел гьабуни метер дур ясаздаги Аллагьас гурхӀел-рахӀмуги дандечӀвазавилан абун. Малъизе ккеларищ гьезда гьеб жо? Гьагъаб жо гьечӀого буго нилъер, диналъул вацал. Нилъеда кколеб буго, горкаги, кухняги, спальняги бугонани, всё, тӀубанин, нилъеца налъи тӀубанин. Гьеб жо тарбия гуро.